الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sayğılı cemaat-ı muslimin, muhterem musulmanlar, Yüce Rabbimiz Hadid suresiniñ dörtünci ayeti kerimesinde böyle buyurmaqta, Ne yerde olsañız, qayda olğan olsañız, O, Yüce Rabbimiz Allahu Teala siznen beraberdir. Alla bütün yapqanlarıñıznı köre. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise Buharide keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, İhsan, sanki Allahnı köresiñ kibi, Oña qulluq etmeñdir. Sen Onı, Allahnı, körmeseñ de, O seni er vaqıt ve er alınen köre. Bu ayet ve hadiske, bunıñ kibi başqa ayet ve hadislerge binaen biz aytamız ki, Yüce Rabbimiz er daim bizni közetip turmaqta ve yapqanımız bütün areketlerden haberdardır ve elbette ki, yapqanlarımıznıñ er er bir areketimizden, er bir sözümizden biz esabımıznı kün kelecek berecekmiz qıyamet kününde. Yüce Rabbimiz biz insanlarnı bu kâinatnıñ köz bebegi olaraq yarattı, eñ güzel bir yaratıq olaraq yarattı. Amma elbette ki, insannı bu imtian dünyasında öz başına qaldırmadı. İnsannıñ bütün areketleri qayd etilmektedir. Onıñ yanında melekler bar, o melekler yapqan bütün yahşı-yaramı areketlerini yaza. Ve bundan ğayrı da Yüce Rabbimiz er şeyni bilgeni içün, Yüce Rabbimizden yapqan iç bir areketimiz, aytqan iç bir sözümiz, içimizde olğan iç bir fikrimiz gizli qalmay elbet. Ve biz bularnıñ episinden bir kün kelecek esap berecekmiz. Yüce Rabbimiz bunı Kaf suresiniñ on sekizinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnsan bir söz aytmay ki, yanında közetici, yazmağa azır melek olmasın. Er şey qayd etilmekte. Bu dünya, imtian dünyası dedik. Yani bu dünya kelecek ayatımıznıñ tarlasıdır. Er, er qul, er bir musulman bu dünyada nelerni saçsa, onı toplaycaqtır, onıñ meyvasını toplaycaq. Neni ekken olsa, onı biçecektir. Yüce Rabbimiz bu dünyada yapqanlarğa dair, yapılğanlarğa dair Zilzal suresinde böyle buyura, Yedinci, sekizinci ayet-i kerimelerde, Kim dünyada zerre miqdarı qadar eyilik yapqan olsa, onıñ qarşılığını körecek. Kim de zerre miqdarı, bir toz danesi qadar yaramaylıq yapqan olsa, ahirette de onı körecek, onen qarşılaşacaqtır. Haşr suresinde ise Yüce Rabbimiz böyle buyurmaqta, Ey, musulmanlar! Ey, iman etkenler, müminler! Allahqa itaatsızlıqtan saqınıñız! Er kes içün ne, er kes içün, er kes yarın içün ne azırlağanına bir baqsın. Yani er bir insan kelecek dünyasına, yarın Yüce Rabbimizniñ qarşısına çıqqanda, esap bergende ne azırlağanına bir baqsın, dey. Ve elbette azırlıq meselesinde mında yapqanımız hayırlı işlerimiz bildirilmekte. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, bu dünyada er şey qalacaq insannıñ. Sadece yapqan hayırlı, güzel areketleri onen beraber olacaqtır ve oña yardım etecektir. Ve bu, biz bu ayet-i kerimege köre baqıp. Köremiz ki, Yüce Rabbimiz mında bizge epimizge emir ete, iman etken, musulman olğan er bir kimsege emir ete, Ahiret içün azırlanmaq kereksiñiz, yarınğa ne azırlağanıñıza bir baqıñız, dep buyura ve mında, işte, muhasebege, yani özümizni esapqa çekmege çağıra. Er bir musulman, daa vefat etmeden evel, bu dünyada yapqanlarını bir esaptan keçirmek kerek, öz-özüne esap bermek kerek, onıñ yapqanları doğrumı, yañlışmı? Ve bunıñ içün tefekkür etmek kerek, tüşünmek kerek. Yani musulman kün, kün sayın, ya da bir afta içinde, ya da bir ay içinde, bir yıl içinde yapqanlarınıñ bir neticesini çıqarmaq kerek. Menim yapqanlarım doğrumı aceba, yoqsa belki yañlış areketlerim oldumı? Ya yañlış areketler olsa, onıñ, olarnıñ üstünden çalışmaq kerek ve saire. Bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, eñ bedbaht, eñ zavallı insanlar, ğafil insanlar, yani yapqanlarını añlamağan insanlar. Olar günah yapalar ve bunıñ yapqanını añlamaylar. Ve biz de eñ evelâ musulmanlar olaraq bir tüşünmek kerekmiz, bizim yapqan areketlerimizde günah barmı? Çünki günah olğanını itiraf etsek, bunı añlasaq, soñra biz Allahqa yalvarıp bağışlav tilememiz mümkündir ve Yüce Rabbimiz, inşallah, yapqan bütün günahlarımıznı bağışlar, eger Allahqa inanmamaqtan ğayrı, Allahqa şirkten ğayrı, onen ortaq qoşmaqnen ğayrı ya da qul aqqından ğayrı. İşte, özümizni esapqa çekmek, tüşünmek kerekmiz. Biz, insanlar, qaydan keldik, qayda ketemiz? Bizni Allah yarattı, biz Oña esap bermek içün yaşaymız ve vaqtımız tarlaşa. Ve biz ne içün bu dünyada barmız? Biz yapqanlarımız areketlerde haram ya da günah barmı, buna baqmaq kerekmiz. Günahlarımıznı añlap, olarnı tazmin etmege tırışmaq kerekmiz, yani tüzetmege tırışmaq kerekmiz. Günahlarımıznı silecek hayırlı işler becermege tırışmaq kerekmiz. Bir de Yüce Rabbimiz bizni er daim, er alımıznen körgenini bilmek kerekmiz. Bularnıñ episi esap etmek, özümizni esap etmek içine kire. Ve, elbette, imanımıznen beraber, aqılımıznen beraber öz nefisimizge ya da şeytannıñ aldatmalarına, ya da bu dünyanıñ aldatmalarına güzel, hoş, haram kösterilgen haram şeylerde özüni saqındıraraq, elâlnen yaşamaqnen, bunı, bunı tüşünip, böyle areket etmeknen bağlıdır. Ve, elbette, Keçmişimizden ders çıqarmaq kerekmiz, bugünde, bugün de, bugünki künde, künümizde qolumızda olğan degerlerni, degerini, qıymetini añlamaq kerekmiz ve kelecegimizni de planlamaq kerekmiz. Eger güzel bir işler içün planlar yapsaq, em kelecegimizni, em künümizni, em de yarınımıznı güzelce degerlendirsek, bular aqqında tüşünsek, inşallah, biz Yüce Rabbimizniñ doğru yolu üstünde olurmız, ayatımız kemalatqa irişir ve musulmanlar olaraq tam bir yaşayışnen yaşarmız, em bu dünyada, em kelecek dünyada saadetli olurmız, inşallah. Ve soñ olaraq, Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisinen hutbemni bitirmege isteyim. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Qıyamet künü insan bu beş şeyden, beş şeyden, esapqa çekilmegence, Rabbiniñ huzurundan bir yerge qıbırdamaz. Bunı evelâ beş şeyden esabını berecek. Birincisi, ömürini ne içün tüketkeninden soralacaq. Ekincisi, yaşlığını, yaş olğanda, onı nasıl yerlerde keçirdi, nasıl yerlerde tüketti. Üçüncisi, Onıñ qolunda olğan mal-mülkni, paralarnı qaydan qazandı? Elâlnen ya da aramnen qazandı. Dörtüncisi, bu qolundaki olğan mal-mülkni qayerge masraf etti, ondan soralacaq. Ve beşincisi, bilgeninen amel ettimi ya da etmedimi, bundan soralacaqtır. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz ömürimizni eñ güzel şekilde Masraf eteyik, çünki ömür sıñırlıdır, bite. Onı eñ güzel şekilde masraf eteyik. Bizim vaqtımıznı eñ güzel şekilde degerlendireyik, hususan yaş olğanımızda. Ve qazanğan malımıznı elâlnen qazanayıq, elâl yolnen de masraf eteyik ve dinimizni ögreneyik ve dinimizni ögrengenden soñ. Bu bilginen yaşayıq, inşalla, ve başqalarğa da yaşamağa, dinimizni yaşamağa yardımcı olayıq. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, kene hatırlatam, müim bir noqtadır bu, ortada yuqunçlı hastalıq yüre, ona köre er vaqıt olğanımız kibi tedbirli olmaq kerekmiz. Camige ya da başqa kütleviy yerlerge barğanda, insanlar çoq olğan yerge barğanda, maskalarımıznı almaq kerekmiz, taqmaq kerekmiz. Qapatmaq kerekmiz em ağızımıznı, em burnumıznı. Camige kelgende namazlığımıznen beraber keleyik, aramızdaki olğan mesafeni qorçalamağa tırışayıq, aramızda azçıq aralıq olsun ve namazdan soñra bayramlaşqanda ya da bir-birimizni hayırlağanda bir-birimizge toqunmadan bunı yapayıq, inşallah, Yüce Rabbimiz eñ tez vaqıtta bizni bu ve diger bütün hastalıqlardan qorçalasın. Yüce Rabbimiz bu ağır hastalıqtan Hastalanıp vefat etken bütün semetdeşlerimizge, dindaşlarımızğa rahmet eylesin. Kim şimdi hasta olğan olsa, Yüce Rabbimiz bu ya da başqa hastalıq, nasıl bir hastalıq olsa olsun, Yüce Rabbimiz olarnıñ episine şifa nasip etsin eñ tez vaqıtta ve qalğan er birimizge ise afiyet nasip eylesin, yani bizde, bizge sağlıq, selâmetlik bersin ve hastalıqlardan, qazalardan, belâlardan aman eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebiy, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Vardallahu an hulefa'l erba'a, Ebi Bekri ve Umara ve Usmana ve Ali, ve an sairil ali ve sahabeti ve tabi'in, ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, ve anna ma'hum bi affike ve keremike ya ekremel ekremin, ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin, vahmi havzete din ve damir a'da'ed din, ve ellif beyne kulubil muslimin, ve vahhid sufufahum, vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadaqallahu Rabbunal a'la ve aqimus salah.